tardi, bon tardi na tur nos oyentenan mi di Mi Deporte 94.7. Awe ta dia di shinishi ke men Satanas a traha trimpan. War nos a cuinsa un tiki lats mirando cu esun cu solamente por sinta pa nos tras di control, Satanas a traha asina trimpan cune cu ora cu mester ta 12 or el a kere cu ta 11 or. Nos desculpa p'esey. Di parti di Erika Mercera y señor Feliciano Piloto y nos invitadonan cu nos tin pa awe, señor y tambe señora. Nos ta yama boso un bon bini y yamando tambe danki na boso di por a acepta nos invitacion. Nos ta pasa rapidamente cu nos informacionnan cu nos tin. Nos a ricibi un informacion di Patrick Mariana cu ta bisa cu e Super Cup di Rare Rincon contra Young Boys cu mester tuma lugar 4 di di maart ta bay na veld di ATC awor aki y no ta tuma lugar mas na Norte Saliña. E Bonaire Cup aki su fechanan ta dia 6 di maart, horario shetor di anochi, lugar veld di ATC. Bo ta haya bo na e momento ei ta hunga Vespo contra Young Boys. No. Dia djesun bo ta haña bo Young Boys ku kontra Vitesse, veld di ATC. Dia nuebe bo ta haña bo Estrella kontra SV Uruguay. I dia djestres bo ta haña bo ku e ekipo. Letternan ta asina chikitu ku tin bai wak na Rea Rincon kontra ATC. Tur e weganan aki ta tuma ta tuma lugá tin ta shetor i tin ta ochor. Tene na kuenta ku el a e lokual ku mester tuma lugá riba vèlt di Rudy Boezem ta pasa awor pa vèlt di ATC. Danki pa e informashon Mariana. Mirando ku tempu a bai laga nos ku Satanas a traha asina trempan kambiando e ora pa a Feliciano piloto e piloto di mas di mas grandi na Boneiru ki ta komo por laga Satanas traha trimpan kaba ku bo. Satanas Satanas un por traha sa mi ta kere den dje. Koe loko. Awel bo. Danki Dios ku bo no ta kere kere den dje. Nos tin aki resultadonan di 24 di februari di Sportvereniging Bonaire Stars. Dia 24 di februari Selibon a hunga kontra Roosdom Bonaire. E skor a sali 5. Bentley, esaki a bai na bo enkargo informá oyentesnan e informashonnan. Ok, 24 di februari 2022, Selibon kontra Roosdom, dje 5 pa 5. Coconut Car Wash kontra OLB, 10 pa 8. Rocargo Logistic kontra Kadaster, 7 pa 5. Colegio San Luis Betran kontra Hestia, 8, Hestia 14. Green Label kontra Telbo, 13 pa 4. Nos tin Cargill kontra Dafcap, ta 8, 0. Telbo kontra Rocargo Logistic, 10 pa 7. Hestia kontra Cargill, Cargill a gana ku 12 pa 3. Kooyman kontra Coconut Car Wash, Coconut a gana 9 5. Colegio San Luis Betran ku Cacique Services 6 2. Despues dia 25 nos ta tin Daf Cup kontra Green Label. Wega nan a kaba 13 pa 1 pa Daf Cup. Kadaster kontra Telbo 7 pa 3 pa Kadaster. Cargill kontra Colegio San Luis Betran 7 pa 5 pa Cargill. Nos ta tin un kompania di òf un departamento di gobièrnu SSO kontra Selibon. Selibon a gana dje 5 pa 4. Warehouse kontra Coconut Car Wash, Coconut a gana nan djes 4 pa 6. Roosdom Bonaire kontra SSO 10 pa 4 pa Roosdom. Green Label kontra Cacique Services djes 3 pa 3 pa Cacique. Kooyman versus OLB 7 pa 3, Kooyman a gana 7 pa 3. Despues nos tin Dafkap kontra Kadaster 4 pa 2, 4 pa Dafkap. Coconut Car Wash kontra Roosdom 3 pa 4, Coconut 3, Roosdom 4. Cargill kontra Cacique, weganan a kaba pa fabor di Cacique 6 pa 4. Rocargo Logistic kontra Dafkap 6 pa 4, Dafkap riba Rocargo. Green Label kontra Hestia 7 pa 5 na fabor di Hestia. Warehouse kontra Kooyman 12 pa 5 na fabor di Kooyman. Dia 26 di februari nos ta tin SSO kontra Kooyman 13 pa 10 na fabor di SSO. Roosdom kontra OLB 8 pa nada na fabor di OLB. Cargill kontra Green Label 1 pa 6 na fabor di Green Label. Kadaster kontra Kolegio San Luis Betran 2 pa 5 na fabor di Kadaster. Dafkap kontra Kolegio San Luis Betran 5 pa 1 na fabor di Dafkap. Rocargo Logistic kontra Cacique Services 5 pa 1 na fabor di Rocargo. Telbo versus Cacique Services 10 pa 5 na fabor di Cacique. Kadaster kontra Hestia 5 blanko pa Kadaster. Green Label kontra Kolegio San Luis Betran 4 5 5 na fabor di Kolegio San Luis Betran. Telbo kontra Dafkap 5 pa 5 pa Dafkap. Green Label kontra Rocargo 9 pa 4 na fabor di Green Label. OLB kontra Warehouse 7 pa 6 na fabor di OLB. Coconut Car Wash versus Selibon 6 pa 2 na fabor di Coconut. Kooyman kontra Roosdom 8 blanko pa Kooyman. Hopi informashon nos por a di Bonaire Stars for di Wensley. I Wendy nos tabata tin bo kasi 3 luna pasá, no bisa 2 luna i mei asina den programa, wardando COVID ba, di moda ku e Nos por a sigui. Sigui ku e torneo di bolas. Korekto. Awor aki hasta OLB ta den. Sí, hasta OLB ta den, korekto. Ke mi andi mirando ke koki ta bayendo serio. Mi kier a puntra, mirando tur e fechanan ku tur e ekiponan komersial ta partisipando, nos ta yega den e kasi semifinal. Awor aki kon esei ta bai? Ke men di ki fecha nos tin pa e siguientenan ku ta bai tuma lugá, por ehèmpel, djaweps òf djabièrnè e wikènt, òf tin mas fecha? Djaweps awor, djaweps ku djabièrnè awor nos tin e último weganan pa forma wak ken ta bai promé ku di dos lugá. Of tenminste ronda 8, pa despues nos bai dal saka, anto djasabra nos tin e final. Dus djasabra ta yega na e parti ori pa por dar saka i yega final. Kuantu ekipo ta partisipá riba djaweps, kuantu riba djabièrnè pa bo haña esunnan ku ta bai final djasabra? En total nos ta tin 18 ekipo a inskribí, anto e ta partí den dos grupo. Dus e. A ku B. Sí, A ku B. Anto e ora nos ta repartí nan den moda di e kuater kanchanan moda ku tur tim por hunga pa yega na e e final. Tur tim nos ta papia gewoon di señor ke men hende grandi no tin un tim ku ta di edat mas abou. No, no. Komo ku e ta un un kompetensia komersial e ta basá hopi riba e e tim di e trabou. Dus e ta bai ya 18 plus. Den e boulas ku ta wòrdu organisá na e momentunan aki, bo ta haña bo ku basta un par di hende muher? Sí, sin sin gaña nos ami a keda sorprendé tin kompanianan ku ta tin mas damas ku ta tin kabayero. Gemeente en total 4 mester tin. Sí. Persona hasta te sinku, bo por tin unu e ora extra. Sí. Sinku persona, ke mende bo ta haña bo ku ekipo ku sinku hende muhé? No. No, esei si ta difísil. Marlene dikon? Pasobra ku e ta dor ku ta komersial, bo mester tin ambos sekso riba vèlt hungando. Dus e resei bo por tin, manera Wendy a splika den e entrevista bia pasá, bo por tin sea un dama anto e otro tres kabayeronan òf bo por tin tres dama un kabayero òf dos i dos. Anto tambe e di sinku persona yori ta para pa e kapitan. Pero bo mester tin minimal kuater persona pa por partisipá. Pa e keda igual e ora dos femenino, dos femenina. Sí, por asina, pero por tambe unu i tres tambe, tres unu. Pero bo no a mir'é masha fásil paso nos damanan a partisipá ke mende e keda igual. Sí, bo ta haña tur diferensha den team ke mende. Tin team ku tin tres damas, un kabayero. Mi por bisa bijvoorbeeld e ekipo di Colegio San Luis Beltrán, nan ta tin hopi damas. Dus eri nan ta tin, bo por bisa partisipando, nan ta tin tres damas en un kabayero. Organisando e toernooi, Malen a pensa ku den e tempu korto lo a inskribí sina tantu ekipo paso biaha pasá nos ta tin mas poko, no Wensley? Sí. Sí, nos ta tin, en prinsipio nos ta tin ocho tim, anto e inschrijfdatum tabata te ku diesinku di februari. Nos ta mira dje sin februari ainda nos ta na ocho team y toch wel nos di laga nos warda un rato mas wak cuanto team ke inscribi y nos mes tambe ta sigui busca wak cua compania mas kier a participa y al final nos a yega na diesocho. Ta hopi. Si, si, si. Normalmente cuanto team ta hunga na e momento ey riba e tereno? Bo tin dos ekipo hungando riba un kancha, anto tin kuater kancha. Ke medi? Dus ahorita ocho team hungando. Pa kada orario. Sí, pa kada orario, korekto. Kuantu ta e orario? Mei ora? E durashon di e wega ta 45 minüt. Wow. Sí. E ora ei pa bo por, pa bo laga nos bisa djawe sabor. Cuanto team asina e por hunga den e horario cu e cuinsa ora ta termina? Nos riba djaweps nos tin tres wega so, pero tres wega reparti riba tur cuater cancha. Dus e ta haña e prome set nan ta hunga shete ora, e di dos set ta hunga ocho ora, e di dos e tercer set ta hunga tres ora. Ah, sorry, nuebe ora. Bolas ta hopi fama actualmente den comunidad. Sigur sigur. Anto ta p'esei mes tambe nos kier a trese mas tambe den kompanianan tambe pa nan trahadónan tambe sera mas ku otro for di oranan di trabou. Por ta haña bo paso. Esei deporte no. Por ta haña bo ku hende grandinan di 60 aña ta bin partisipá den bolas? Si klaro. Esei si nos ta haña mayoria bia nos ta haña ora ku nos organisá e parti di damas i kabayeros. Kibera aktualmente hopi hende ta move riba e edat ei ku 55 tambe aña. Si, sigur sigur. Bo ta haña ku e bolas no tin limite pa edat. Dus ta kuminsá for di chikitu bai te mas grandi. Te na momento ku bo kurpa te ainda tin jeitu pa hunga, bo por partisipá. Mientras tanto ku nan ta hungando tambe nan ta haña algu ku nan por kumpra na bar òf kushina Sí, pa nos ku nan tin por nos, bebe? sí, nos tin nos bar i tambe kushina bon surtí ku nan por saboreá nan algu di bebe òf algu di kome. Pa esnan pa esunnan tambe ku pasa sinta den outo wak òf esunnan ku Tambe. ba tambe Sí, sí, e e bar ta i e e kushina ta ta ei pasa kumpra algu di moda ku bo ta yuda e ekipo pa sigui sí, bai dilanti. rekoudá fondo, korekto, sí. Ta nos papia di e refrinan na momento ku e weganan ta tuma lugá Wendley. Sí. Konta mi. E ta hopi básiko. Nos nos ta komo ku e ta algu komersial, nos tin nos reglanan ku ta bala mester sali ku man stret, nos ta wak tempu, nos ta midi. Tambe nos ke nos no por ta pone hopi énfasis riba hendenan ku ta hopi nobo pa e deporte. Nos ta yuda nan si, manera ey kòrda lèt òp, paga tino ku bo pia mester keda den e kasko, bo man mester sali stret. Pa esunnan ku ya tin konosementu di e wega, nos ta hala nan atenshon, ey tene ki den bo ekipo tin seyo. un kabayero òf un dama ta saka su man robes. Wak e bon pasobra abo sa di e reglanan. Meskos nos a pasa tur e reglanan pa tur e teamnan, dus nan tambe sa di nan, pero komo ku hopi di e kompanianan ku a bini tin hopi di nan ta hende nobo. E deporte ta nobo pa nan. Dus ora nos ta djis rektifiká nan pa e siguiente bia den e mesun hungada ei e no bolbe pasa. Pasobra ora si nos nos ta alo nos a ranka bo atenshon un bia, di dos bia nos tin ku tum'é el un tiki mas na serio. Ora bo ta wòrdu saká for di wega? No, e no ta bai direktamente wòrdu saká for di wega, pero e bala Su, si el a yega serka di e mingo, e su balor no ta konta mas pa un punto. Ora nos ta nos tin ku sea saka e bala òf ya tuma otro desishonnan huntu ku otro rèfrinan. Oyente bo ta den aire? Aló, bon tardi. Bon tardi. Bon, ta un par di grupo aki kier sa kon e wega di bola sei ta bai. Pasobra sa sa di un bala chikitu anto ku un par di koló grandi asina. Meneer a scucha dos dos luna di tres siman di un dia pasa paso mi ta tin Wently den programa el a splica pero e ta bole splica awor aki. Ok ta bon. Wently. E wega di bolas ta basicamente bo tin e mingo cu ta un bala di di hero chikito anto bo tin e bolasnan cu ta Un kolo bèrdè, un kolo kòrá. E propósito di e wega ta pa e ekipo ku tin su koló su bala yega mas serka posibel di e mingo. Ora ku e yega mas serka di e mingo, e bala ei ta esun ganá. E ora e tim kontrakante tin ku sea purba pone un mas serka òf na kit'el. Meneer, danki Wendley pa e splikashon. I na momento ku e turnooi ta bai draai, por ehèmpel djasabra bo ora ku tin final, semifinal ku final, tin algu di músika? No. Nos tin nos speaker normal ku nos ta pone nos stick òf nos ta pone radio, pero no ku tin banda asina. Ke men dis pa tene e Ambiente tei, si. Di hendenan. Si. Bisa mi Marlene, hopi hende ta bishita Boulas den siman? Den siman pa training of pa toernooi? Pa toernooi. Si, claro. Dus nos ta cuminsa djaweps. Semper nos a organisa nos toernooinan, nos ta cuminsa e djaweps, caba djasabra. Anto bo ta haña hopi hende ta bini pasobra e ta un deporte pa tur edat, anto ta p'esei mes tur hende ta bin pasa wak. Sea nan ta partisipá òf nan ta bin apoyá nan ekiponan. Anke ku ta den siman ku ainda ku mester bai trabou. Sí, nan ta bini, nan ta bini. Pasobra e orario a kaba te djes un ora di anochi e ultimo wega, to? Sí, pero dor ku e ta algu asina leuk, Atractief. Ene nan ta bini si cu hopi smaak, nan ta lanta siguiente dia cu mesun smaak bay trabou. Hopi bon. Bo ta ña bo hasta tin ora cu fanaticonan cu ta mas den e wega cu e hende hungando e wega. Loke mi por a mira añosnan atras na Tras di Montaña cu bolas a score halto pasobra ta tin masha tanto paisnan ta bini djafo. Dor di covid e ora ei a bin para ku nan no ta bini mas paso n'e momento ei ta Iña of ta Petra ta. Sí, Petra ta na kabes ke tu bai ainda ta presidente di e federashon. Ke men di kontaktonan a keda ke men por ferwagt 2022 o 2023 ku bo ta bolbe haña e paisnan djafó pa bolas. Sí, claro. Awor aki nan ta bezig eur conhuntamente cu gobierno pa nan derecha e veldnan y tambe e edificionan tras di montaña pa asina pa bolbe cuminsa organisa bolas na Tres Montaña. Con ta ke veld cu actualmente bosnan ta usando di Goldfinch? Bon ya, e veldnan ta bon. Nan ta bon, pero e no ta sufisiente pa bo bisa bo ta bai organisá un internashonal. Pasobra pa un internashonal bo mester di mínimo seis kancha. Anto na Goldfinch nos tin kuater kancha so wor aki. Anto na Goldfinch te ainda no a bini e sistema ku bo por sinta manera ora ku bo bai stadion. Sí, tin. algun tin tin nan mes tin algun banki y tambe nos ta fia dos trubina di in de bon pa acomoda e hendenan. Si. Esei a hopi bon di mes bo ta haya bo ke multitud di hende ta keda pasobra nan tin nan por sinta sosega nan pia. Sigur sigur. Ultimo palabra na boso ta Wentley ta Wentley ta bisa algo prome despues Marlene ke men di ku ta evita e pueblo di Boneiru of e teamnan pa nan bin ku smak. Bisa score. Nos por bisa e score e standing prome ku nos sera. Si. E standing nan ku di e grupo A ku no di mi muri. Bo muri? Grupo A ku grupo B na kabes di grupo A nos tin Coconut Car Wash. Si. Ku ta invicto e tin sinku wega hunga sinku gana sero perdi. Anto na grupo B nos tin Daf Cup ku a hunga seis wega sinku gana un perdi. Zero por sigui ke volgorde. Di grupo A, na di dos lugá nos tin Kooiman a hunga sinku wega, tres ganá, dos pèrdí. Selibon a hunga tres wega, dos ganá, un pèrdí. OLB a hunga kuater wega, dos ganá, dos pèrdí. Na di sinku lugá nos tin SSO ku a hunga tres wega, un ganá, dos pèrdí. Roosdom na di seis lugá ku a hunga sinku wega, un ganá, kuater pèrdí. Na di shete lugá nos tin Warehouse ku a hunga tres wega, sero ganá, tres pèrdí. Anto Maria Dal ta bai hunga e siman aki. Komo ku Maria Dal tabata den e parti di Covid ainda, nan a Nan regla nan. Si, nan regla nan pa ku Covid a permití nan kuminsá na promé di mart ku tur deporte. Entonces ora e siman aki nan ta bai hunga tur nan weganan. Ora e kuantu weganan tin ku hunga Wensley? Shete pa shete pa ocho wega. Ocho wega, pasobra nan ta den grupo di nuebe. Ocho wega. E ora nos ta bai na grupo B, nos tin Daf Cup na promé lugá ka hunga seis wega, sinku ganá, un pèrdí. Cacique Services ku a hunga sinku wega, kuater ganá, un pèrdí. Green Label na di tres lugá ku shete wega e hunga, tres pèrdí. Tres ganá, kuater pèrdí. Kadastra na di kuater lugá ka hunga sinku wega, tres ganá, dos pèrdí. Cargill na di sinku lugá ka hunga sinku wega, tres ganá, dos pèrdí. Rocargo ku a na di seis lugá ku a hunga sinku wega, dos ganá, tres pèrdí. Hessia na di shete lugá Ka hunga kuater wega, dos ganá, dos pèrdí. Telbo na di ocho lugá ka hunga sinku wega, un ganá, kuater pèrdí. Anto Colegio San Luis Petrán na di nuebe lugá ka hunga seis wega, un ganá, sinku pèrdí. Wak mayoria di nan, kasi tur, bo por bisa ku a pèrdè wega. Sí, mester tin un team ganadó pa tin un team pèrdedor. Sí, sí, ke men di bo da ya un manera ku e team a gana, gana, gana bai laga bisa ku tur e ocho wega nan, e ocho gana, sero pèrdè. Bo ya te ainda esaki ta e standing te ku awor. Dus nan tin ku hunga djaweps awor ku djabièrnè pa bo tin final. Por ta. Nos tin awor aki e dosnan ku ta den top ka gana mayoria di nan weganan. Pero Kos por kambia. Tur kos por kambia. Pasobra nan tin ku hunga ainda, tin team nobo nobo ku ta drenta manera Maria Dal ta drenta nobo nobo, no sa kon e forsa ta. Dus e e volgorde ku nos a menshoná awor di e ekiponan den ki kategoria nan ta. Por por cambia tambe ainda pasobra bijvoorbeeld nos tin cuater team di cada pool ta pasa pero bijvoorbeeld esun cu nan di cuater lugar awor aki e tin cu sigui lucha p'e keda den pasobra si e perde su weganan den e weekend aki e ta cay afo e no ta pasa pa bay hunga final cu semifinal. Esey a sigur. Si. Anto tambe por pasa di experiencia bo ta yega den e ronda di dal saca. Net te ora bo perde bo wega. Bo ta fo. Bo gana tur e weganan anterior den ronda di dal saka. Net te wega ku mester pusha pa bo bai dilanti bo perde. No eskapatorio mas. Esei tambe tin. Esei ta un doló duro. Sí, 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 sí. Despues Nos a gana yega. tantu sin a wega. Sí, sí. Nos a yega di eksperenshá den otro turnoenan tambe ku kaminda ku tin timnan ku a gana ful na wega. Sigur nan a kere ku nan ta bai pasa, pero nèt den e wega di da saka, nan a kai afó. Nan a pèrdè, kai afó. E ta e ta un dolor grandi pasobra a lucha asina duru. Sí. Marlene su ultimo palabranan, invitá e pueblo di Boneiru. Sigur, nos kier a invitá tur hende pa próksimo torneo ku nos lo a tene foral komersial. Nos a invitá Erika tambe pa forma e tim di Toezicht en Handhaving. Anto pa bin kuné mi a ferwagt ku Wendy lo a invitá Erika bia basá. Pero kòrda ku e ta un e ta un wega pa tur edat, dus no ta mak uit. Bin ku bo tim, bin siña e deporte, anto pa asina e deporte tambe por sigui krese. Nos lo bai tin tambe da binti kuater di mart awor, nos ta sigui ku un otro torneo, pero esaki ta damas kabayeros. Dus nos a invitá tur ekiponan ku tin di damas kabayeros pa bin partisipá, personanan nobo tambe ku ke forma tim, bin partisipá. Hopi bon. Bon. Wentry, pa e weekend awor? Pa e weekend awor solamente bini a mi ta hopi mas. Mi ke mira e pueblo di Boneiru konosé e deporte. Nos a mira hopi kambio kaba den e kompanianan ku a partisipá, ku nan a ser konosé ku e deporte. Pues pa mi ta mas bien bini, bin disfrutá ku nos i mira kiko bolas ta. Masha masha danki di por a aseptá nos invitashon i nos ta konta ku bosnan tur dos na momentu ku e premio di kampion ku supkampion sali i ata Malena bini awe e por kompañá bo otro siman ku Dios su poder. Di parti di Erika Mercera i señor. Ami e portugues. Feliciano Poloto e portugues. Tambe Marlene y Wently nos ta desea bo un feliz merdia y ta conta mayan cu bo pa bo scucha programa paso ta Renny Winklaar ta ey mayan cu Dios ke. Ayo! Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e?